Kute miydi? Kute miydi? Yıkkın bol. Ayakı jok bu kutu. Adam oyumdaydı o yumayı. Uf. Tak özüm barmasam bulmayt boğam bar o. Bol degen yavna kalada nemese öz aulında jar bar o. Tak kute miydi? Kute miydi? Hey bärin selim dostlar. Sizmen birge men dayelin kalaysınlar da tap. Karışısa bilesin de ma alında menin geldegim laba oynasınıp aşı vaxtıkın Rolls Royce'ın zatın. Kapçı balon tesik bitiyordu o bir deyin kılıp aytıyor. Kapçı men geldegim dostun aşı vaxt S2'a özüm apayıp berem tanış berem sözü berem de tı dostum. İlk gün otta jok bol kutu. Ana S2'nin öz mağın ilk gün bunu zonda vaytım ya aşı vaxt yüge akip say salış dedim. Ay jok dostum. Ne zonda say tırgıp kutu Yerlerimde әлі әкелмет достап, кәбіш сұр енді күтіп отымын әлі. Қазір походу оның ауылына барам мен. Кәбіш сұр давайте арна түркен лайктарын бас отырым мен. Қазір ақ барам енші неде олса. Қазір оның ауылына барам да, сұрайым достап. Либо ауылында ол, либо қалада жүр бар ол. Так, дайын болған болса, не ақ жүр екі күн бойы болды. Не телефон көтермейді енді достап, ойлайсың ғой, типа, не істеп жүрмін ау деп. Так, мына жақта бәрі аман ба? Так, мынау тұрады бетік әне, өсекшілер. Так, достар, короче, онда мен қазір айшуақтың алдына барайын. Юмай жаяу бару керек. Мына жақта бір ат пап ат, мына аттап жүрген сып, атқа мініп алып барам ба? Білмеймін, сып. Короче, сып, қазір кішкенеден видеоны жалғастырайын. Так, келдім достар. Видео қосылды деген ойдамын. Так, мынау қайықта мынау. Кафесінде жүрген шығар яғни. Жігіттер айшуақ бар ма мында? А, мінжі бол достар. Менен талайын деп шештім а. Не қыпты қол жүр мынау достар, менен қорқып қалатын типа көрмегенде болайын. Тауып жүр ғой мынау. Шошып кетті ғой мен көргенде маска киіп алып. Үйіне барайын. Так. Жетелдер айшуақты көрмедіңдер ма? Еба, не істеген мына жерге? Шашылып отыр, қазған ба, не істеген? Өтірлі болып жүр мынау. Бар ғой. Так, үйінде шығар. Айшуақ! Үйінде де жоқ. Так, достар, мен оны кафеден көрдім ка. Неожиданно ұстап алайыншы артынан. Братишка! Түсі машинадан. Мен курьермін, не деген кеп тұр маған. Мен жұмысымды істеуім керек, құры. Мен маникюрға барам, педикюрға барам. Айдап кетем мен. Ойна айтам. Түс бол. Не болды? Не тығылып жүрсің менен? Тығылып жүрген жоқпын мен сенен. Мен жаңа кафеде мені көре сала деген сұрақ толық болып отыр. Құмын мен сені көре сала емес, мынақта менюді тексеріп жүрмін ғой мен. Мен кіріп қалдым деп толық болдым. Құмай. Ладно, ол үшін келген жоқпын. Келіп қайда ей? Сода ғой келіп. Өтірік айтпа. Точно, екі күн бұрын звондап дайын деп алып кетемін деп. Акутиктен бар акутикте, маған звондамады ғой, саған звондады. Бардым ғой жаңа источникқа да. Айшуа алып кетті деді ғой. Құмасын мен алып кетпедім ғой. Қалай алып кетпедім, мен S10 полный қарап шықтым, айшуа алып кетті. Нан қарам мұны, ол источникпен мен соңғы рет қашан сөйлескем. Сен ондан аны қарапшы. Мен деген айшуақ емес шығар деп одан сұрағанмын, сен мынаны қарайын ба? Мына видео камера түсірген сен айдап баратсың. Подписчик шығар анау. Подписчик Коко? Айта салшы жеп қоймаймын ғой сосын мына телефон. Мен емес е. Ой. Мен емес шығар ма? Ұрлап кеткен жоқ па е? Сен қорқа видео камерада. Мен емес тупой жынды ма? Мен тупой мен. Мен алсам YouTube қосуға апарам ба, не істеймін оны? Жебегің кім алып кетті мұнда? Звонашы ана. Саня монтажникке. Өтермейді. Сен нақ көтермедің, екі күн емеп саған звондап жатырмын ғой мен. Звондадың ба? Мен телефонымда сим карта регистрация болмай қалды. Е, ладно. Қазір. Милицияға звондаймын. Күн жоқ қой бізде. Милицияға звондаймын. 600 теңге. Еба. Не істеп тұрсың мына жерде? Менің ке табуым керек, келіпті жынды ма? Мына сен жер аударған ба? Жоқ. Просто так. Жер аударып. Күлің соғып қалды ма? Жоқ, ой, жер аудару керек қой негізі. Әр жыл сайын ше. Аударып бастадым, ары қарай еріп кеттім, көктемде жалғастырамын деп. Неге аударды? Әжін деп тұр ма? Аударып тұру керек қой. Точно ма? Точно. Алмайды ма? Мен керегім қайда еді сонда, сен алмасаң? Е, керегінде GPS навигатор жоқ па еді?
Жыпрыс. Жок. Кукку эмесин ба? Каяктан билейин? Сен сага Rolls Royce ма мен койган кезде коясың ба деп керек болуп калар деп. Сен де бар мекен? Кафе ге, мен де бар. Каякка давай давай. Ресторан ма? Шер алдабын дей ма достарым? Чето ашы вакыт деген 2 жыл бою бир рет болсун көрмөдүм мен жер алдабаган болдум. Чето странно достар. Утром жевал даже мои. Леска, достав, крик каленч. Так, а еще так, на шинде их затем, а на усадь, мне нажит кас повинч, или же. И сиги, мне же сас, сас. Ти си жоп сам на этом всех. Так, туса. Мно уже жевал даже бинг с симби, мен. Полдыгин каса умер, ратат не дал. Мстеми. Так, мне бдин аж вот он, он зет. Так, он не туса, но он. Так, тоқташ мынау қазақшы. Так, мына жерде қасып тек мен. Мына жерде балшық-балшық болып отыр мына үстілер. Тас-тас жеп ғой мынаң қарап, іші тас-тас болып отыр. Не істеп отырсың? Жер аударып отқам. Не істейсің мен өзім аударып қой бар, демала бер. Өзім аударып. Ақшы тора сенікі ме? Ақшы тора? Иә, мата сатсам кеше. Жердің астына. Қонақсың ғой сен. Жердің астына мата. Жүрм, жүрм аға, кафеме жүр, тамақ ішеміз. Жердің астына мата салып тастадың ба? Иә, мусор ғой мусор. Мусор неге, мусор лақтыратын жер болды? Сен қонақсың ғой өзім отырамын. Иә, көмекті сен дедік та? Керек емес өзім отырамын. Қашаннан бер? Бүгіннен бер. Иә, мынаған тегін тамақ берсеңдерші, мынау шығып кетпесін. Шығып кетпесін деп қояды, мен ұстай алатындай солар. Жарайды. Жіберші мынаны. Клиенттен қағу, дизайнер ойлайды. Е, мал, не айтып тұрсың? Мен саған сенім ғой. Давай, давай. Сен тамағыңды жібер, мен келем. Қайда? Ісі тамағыңды. Сен, баш кетші. Не істеп жатыр мынау? Қаяққа келдім дейді, қайда барып жатыр? Так. Мынау, достар, не істейін деп жатыр анау жаңа жер. Өз ауылдарым астында достар мен. Ақ перде көрдің бейді ашылатын есік сияқты. Ош. Мынауың жалпы сауатыр достар. Мынаны қараң бәле. Ақ бәле жетел дұрватыр еші. Так. Ұстап алам мен ананы қаудан қырып жаппайтын. Просто жеп алдамайтын. Астында бірдеңі бар достар үйінің. Жасырып жүр бар ғой. 100 мыңға жеттім деп қатайып кеттім әзі. Так давай достар мен деген. Бетинч, э, сендер аны айшуақ чакырыңчы деп проблема болуп мен деген. Чакырыңчы кабыши мен досумун так что чакырын бул. Мен достор пока кашып кетейин айшуақ көрмөй турганда. Абда рациясы болу керек по идее. Ай, не болду? Все, достор. Так. Так, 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 так. Секирип өтүп кетейик те, тесиз казакка айшуақ келет. Так, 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 тесиз казамыз. Бірдеңе бар достар, айттым ғой мен мында бірдеңе бар. Так, тесіз қасып тұрайық достар. Так, не зат мыналар? Так, мынаның бәрін алып тастайық. Так, все достар, кіре берейік ішінде. Керегім? Е, менің керегім не істеп тұр мында? Не істеп жүрсің? Чимо, мал, не істеп тұр менің керегім? Ей, сенің керегің ба не мынау? Не істеп тұр мынау? Маған жала жағым келді ма сен арама? Е, мал, бергелі. Бергелі е? Не? Не мынау? Білмеймін. Е, өтірік білмеймін, не мынау? Не бұл? Жер аударады екенсің, көмек сенсің, өзің аударасың. Мен бірдеңе көп қылсам жауап ұстайсың. Үй астын ашық болсаң күйелік шығады. Еще көзін саның астынан. Че-то. Ана документтің қарап бар, номері де сенікінде емес екен, сен сенікінде екен. Е, шыныңды айтшы, айшуақ, неге алдың? Неге тығып қойыпсың? Айтшы, шыныңды айтшы, дым демей ма? Е, мақыл, мақыл. Мен емес. Мақыл, мақыл, мен емес, сенсің. Е, мақыл, мойындайыншы. В общем, сен келегін түсің арса, қызыл бір бәле ғой. Ана майт деп жүрем ғой сен. Өткендегі, в общем, эстоға апарсам, өтірік, анай, бракованы не запсырып саған. Не? Лабовый жапсырам деген да, мына сыртына сырып бәрін, сырып саған мынаның бәрін.
капотын мен кайсы өтүр-көтүр краскалап койдум эртең полный карага боятам деп. Аны алдындагы решеткаларын сарыга ауыстырам деп сага тюнинг сеп берем деп ойлаганмы 100 000 000 сыйлык кылып. Көп койдумсу. Анылар бычын чартсан лавовойда сындырып, кайтадан новый лавовой сатып алып койдурдун. Ана сырып тастаган полный. Трешта. А? Айдадын гоя калада. Э? Не жылап тұрсың ба айдағанға? Жоқ, бояп бересің болды. Бояп бере ма айттың ғой, и так подарка. Сюрприз қылып істеп берейін отырамын, көріп қойдың ғой. Шығарсаң ақ тұрмын. Болды. Шығарма қой тұрай осын пока. Болды. Жер алдап керек шығарып үшін. Давай, ну там, мына тупой деген мен келегім үйінің астына тығып қойды. Құпшесін не қарап тұрсың? Емайы, осымен видео аяқталады. Күшті қылып тығып қойыпты ғой, аңға бай. Ишин дерзкий, просто кажется, мы можем им доелить, давай то собьем мою.